Misi ganteng-ganteng, jak misi santet ngayah niki demenang titiang. Seni budaya Bali énten alit-alit penerus niki, nerusang sira malih. Tepuk tangan untuk Sekar Gong Dua nih, luar biasa. Aduh. Déwa Ratu, Gus. Dadi, malah iya. Oleh kenapa, Dik? Beda. Artiné sing ngalih nyonyok, mémék nang apa nyonyok? Sakéwala yéhné matelah nyonyok mémék. Aduh, mémék kenapa ngalih mantu yén kéné ké bagus-bagus nih gitu ké. Demen san ati nepuk ida dané kéné matampiak ngayah. Niki pamekas nih. Dané raga Bali sira malih kénten. Inggih ida dané sareng sami titiang nunas lugra, titiang maduur ibu-ibu. Swastiastu. Bu, masa sih kéto sih, Bu? Swastiastu, masa apé? Masa sing tiang cinain? Dija malah bandéraé potongé sareng tiang. Mangkin kan langsing-langsing bandéraé ya. Tiang langsung, kan unik nggih. Aduh, yén mriki ki ida dané manampiak demen saja atin titiang. Nggih, sanapi malih niki, adik-adik niki luar biasa, cantik-cantik, manis-manis. Om Swastiastu, sayang. Om Swastiastu. Aduh, luar biasa. Oh, tepuk tangan, oh, niki komentar nang aja niki taksu Bali nih. Oh, spontanitas aja anak alit-alit. Gus, mabaju poléng. Kan penting bajunya poléng, nah, penting kan ganteng ya. Aduh, sira parabé, Gus? Sira adané? Tata Mahendra. Tata Mahendra. Wih. Sira yang madué niki. Luar biasa. Ampun, kelas kuda mangkin nggih? Kelas 4. Kelas pada masa kelas 5 SMA nih. Oh, SD katanya kelas 5 SMA. Ibu kan mriki. Oh, nika ibu ah. Oh, ané cantik nika. Sami cantik. Aduh, bapak kan mriki. Boda, sira para bapaké. Rai Adi. Oh, ingat nggih. Kadang-kadang anak-anak ndak uning nama bapaknya. Niki ampun salah nih. Salah nak lingsir-lingsir, wani ba tiang orang salah. Tiang mengalami sendiri. Sing dadi orang-orang ada anak tua, ilang ba titiang. Nyén ngelah panak agé, nyén ada bapak apa ngidang atah ten tawang gitu jawab tiang. Orang koné sing dadi orang ada anak tua-tua pidan, yén mangkin zaman pun maju. Uling cenik ampun nak alit-alit sampun uning nama orang tuané. Yén kakek uning namanya. Ah, balik. Ten uning nama kakek ya? Ten. Nah, kakek. Aduh. Nah, niki ampun. Oh, kan bénten masa ten uning, tiang dumun nak sing dadi ngorang ada anak tua-tua, tulah batis puniki pok maduur ke tiang, tiang. Nika tiang sing bani, ilang pati tiang di Kerenang. Takuané tiang ijo mah gé di Meranggi. Yén adan bapak sing tawang. Nak sing kuna di ngorang adan bapak gé, pidan tulah kuni. Yén jani kan harus tahu. Aduh, biang iraga kadidian kéné nak ulun bedik-bedik mok, kéné jero mangku. Potong-potong kéndané titiang. Nah, pamekas wénten ké titiang ayah riki ring jagat Sanur, griya Sanur titiang. Tapi pakulun tiang ngiring dah, Ida Diah Ratani. Duh, Déwa Ratu. Karena agung niki kéné wénten sané nyamén riki ring jagat Sanur. Napi sané mawinan kénten, Nesti Luh Rajana napi uning sami. Niki pamekas wénten, niki wénten wang jeroné paling sayang luar biasa duané, wasta Ida Sekar. Krijani tan bangun. Krijani sing masugi di Jokadén. Ah, Dek, Dek, kita kerja sama yuk nanti yuk. Ini Mbok kan ngelah nyama gila. Kalau dia keluar boleh disuriain yuk, mau? Yuk kerjain yuk, kerjain aja. Setuju? Yes. Sip, sip. Kok enggak? Eh, orang gila, biarlah dia nangis sendiri. Heeh. Di Jokadén ada gaé. Yén raga ling semeng suba. Yén sing keinget-inget raga bangga waktu bedik ceken-ceken pentas. Aja nih. Di Dija kadén ngalih gaé. Iraga to nguni raga gelur-gelur di lebuh, di jaba dingeh kadén. Ya dengil. Kipak-kipak jalan mula paling-paling nu benin kasur né mirip né. Nguni raga gelur-gelur sing nemen malun cicing tau kan iraga. Aduh, Betara. Ini anak terlambat raga apa pelih? Swastiastu, Jero. Kok kebangiang, tiang ampun ngiring tiang nak lengeh, nak melo kénten. Waduh. Macam-macam nyanyi. Aget narobak sakit jantung, tunian sento keles jantung melaib ya. Rai! Sing tawang ya, Rai. Yang tas ulung malah nyelengsek dini, Rai, di muka. Makané da nganggo sandal duplak ané lantang-lantang, yang kena mandoné né kéto. Kangguang sandalé majepit angin. Tawang, Rai, sing nyak dandan mara jak tunang ya, Rai. Oh, tunangé, tunangé, tunangan. Padahal tunang yang ada dini, Rai, sing nyak yang dandané tuun, Rai. Sira tunangé dini? Anu bagus nu magambel di muka to, Rai. Ané bagus magambel di muka to. Mabok lantang. Marambut panjang. Ah, Rai, mabok lantang, Rai. Sira parabné uning? Beli Dék Seta. Dék Seta. Ah, Rai. Kalau yang deka niki yang muasta kénten niki. Tawang, Rai. Suud ajak belin né, Rai. Jani jak adin né yang matunang, Rai. Oh, pidan ngajak belin né, jani ngajak adin né, sira parab adin né? Belin né kéto nah, Rai. Oh, belin né. Ah, Rai, né di belakang yang culik-culik, ah, Rai, jak belin né. Ah, culik-culik, ah. Ajak beli tumplir, Rai. Beli tumplir? Ah. Hati-hati ngajak ya. Celak-celak, ah, yang di belakang, Rai. Celak-celak, ah, kan ya. Rai. Ya. Ada nak mabalih di sisi, Rai. Aduh, semeton luar biasa, trukti luar binasa. Eh, binasa luar biasa. Aman, man, dija, Dék, pesuang, Rai? Bibisi nakon pesuang, prénang. Nyén dakon tiang niki? Eh, beli tumplir kan ada. Beliné dakon, adéné dakon tiang. Ah, Rai, di tengah apa di sisi? Halo, bagus niki, dija koné pesuang niki? Yang di tengah apa di sisi? Eh, di Garut koné ada orang di Pagah, eh. Nah, di Pagah nyak tanggung jawab, Li. Ya, coplok kali di gadang, kayun nggak bertanggung jawab, bejang di Pagah, eh. Ada nanya, koné tanggung jawab. Nah, Rai, men kéto, Rai, yang kal pesu gén jani, Rai. Loh, kok kéto, pang sing ngunjuk jani. Aman ramé semeton, Rai, arén aman tepuk tangan, Rai. Oh, arén nunas tepuk tangan, ini kan kocak, jadi ke tengah-tengah deh. Ampura. Bakat pelih men tiang ambil obat, obat di Moli kat ambil tiang. Kuluk tiang rabies nika. Ngawag-ngawagin ni, Rai. Tekak-tekak telen BH jani, Rai. Aduh, suba tekak nunas ica tunian jak Pak sira adané duri nika. Sap yang jak adané nika ampun ngancing. Wéh! Ada terus kéto. Ya. Ai, jauh jero mangku sama cingak, ayu, ayu, jero mangku, eh. Wih, kejar, kejar, kejar. Nggak boleh gitu, Adi. Artinya yang ada aja. Ada apa, pendek, pendek, pendek. Ada apa dulu? Aduh, Rai. Rai. Engkén bangkiang nih. Mancang, Rai. Mancang. Gus, olon ya, Gus, kirut niki baut nih, Gus. Jadi, Gus, nih, Gus. Ini nih, Gus. Engkén, Rai. Ini orang Gus, kenapa ini, Gus? Beli, tolong, beli. Adi seget, beli. Mana nagihné segan, kan suba banget segan. Loh, kéngkén nih. Engkén, beli. Kok digituin, nggih, beli, tadi, beli? Apa, beli? Ada kipak-kipak. Sing tawang, gitu, kan. Mih, adi gitu pesawatnya sing tawang, gitu, kan. Hah, kenapa tadi, beli? Aduh. Rai, ya. Jadi yang ngucapin kéné malu, Rai. Iya, malu. Tawang, Rai, jadi. Rainan jagat, Rai. Mula saja Galungan. Suba Rai ngucapin mara. Durung, pemedi jani sekalian, pemedi buang waktu. Nah, nawang, Rai. Jani kan yang nak kéto, yang kan ling cenik yang di kéné di luar negeri, Rai. Oh, artinya di ling cenik di luar negeri. Ah, yang Inggris bisa bahasa Bali, Rai. Artinya yang jani murid-murid gitu. Ah, Rai ngucapin malu. Aku bahasa Bali. Nanti dia ngomongnya pakai bahasa Inggris. Oh, ngomong bahasa Inggris, oh. Sugra ibu niki nak wau ondel-ondel tiang teka ring luar negeri nak tan uning bahasa. Apa ondel-ondel, Rai? Ondel-ondel. Yang itu apa nak orang ada anak tuh? Nanti itu ondel-ondel tuh Barbie, Rai. Oh, Barbie. Berarti yang cantik cara Barbie gitu, Rai. Iya, rambutnya pirang, peningaknya pirang, lo gini punya suruh merahnya. Artinya jadi ulang dari awal. Nah, Rai. Engkén carané, Rai? Inggih, Ida Dané sareng sami. Hello, ladies and gentlemen. Wis. Apa menah kamu ada sing nawang bahasa tuh? Bener, Rai. Sing menah. Ida Dané sira udah patut niki bahasa niki, bangkan yang belum-belum, ah. Kok salah? Sing. Om Swastiastu. Swastiastu. Oh, bahasa Inggris nih, Rai? Bahasa Inggris. Apa nah? Ih, kok ini kalau luar negeri? Bahasa Inggrisnya Om Swastiastu, Bu. Iya. Rai, ini ibu ini pasti nawang, Rai. Tapi, Bu, bahasa Inggrisnya, Bu. Om Swastiastu. Bahasa Bali, Bu. Kan wénten kono, Rai. Kan wénten kono bahasané. Kéné kan, Rai. Good evening, everybody. Adi. Artinya pesekan tuh benar tuh. Kan lanjut, Rai. Lanjut. Nah. Lanjut. Yang dini kan kena ngejak ibu, Rai. Artinya ibu tuh. Oh, nyanan men, ya, yang nawang ibu kan takon ya. Dayane. Lanjut, Rai. Lanjut. Anu, Ida Dane sareng sami sadurung titiang aturayang. Alright. Alright, gitu kan, Rai. Iya. Gitu kan? Sadurung titiang aturayang, titiang aturang pangastungkara kalih. Om Swastiastu. Yes. Oh, yes. Nak gitu, bener, Rai, bener. Bener nih, Bung. Yes. Nggih, patut. Patut, Rai, lanjut. Ah, lanjut. Apa, Bin? Kemudian jani gitu. Kemudian jani, suba ngucapin Happy Galungan Day. Nah. Gitu, Rai. Tangan ini rahajeng Galungan, taler nyanggra rahayu. Rahayu daya kuningan iki jani rauh, mugi kena rahajeng sareng sami. Nah. Rahayu, gitu, Rai, ya. Nggih. Nak, nggih, taunya nggih ada, Bu. Nggih, kita nggih. Iya, daya, ini kami orang nggih, itu mesti. Rai. Ya. Iya, nak jani ngelah kene, Rai. Napi? Ngelah upah. Upah? Ah? Artinya? Ini. Mau ngambil? Mau, mau, Dik. Mau. Mau. Tapi ada syaratnya ini, lihat. Mau, mau, Mas, mau. Wah, mau kayak punya uang. Nyak magening. Ah, ini mau, mau. Ini mau magening. Ayo, magening yuk. Kok nggak mau? Ini mau magening. Rai, tuh alih Rai, adik-adik yang aduh, kemana Rai? Eh, jangan jatuh. Kok kayak punya uang nih? Buat bekal manis Galungan 50.000. Eh, 50.000. 50.000 lah. Ayo, mageningnya. Serius? Ayo, oh ini adik baju oranye ya. Sira paling waneh. Ayo. Nah, hebat dah. Ayo, sira, yuk, sira. Jangan takut ada bendera, ayo. Yuk. Ayo, Gus. Eh. Ayo. Sini, mau kayak gendong. Eh. Ayo. Berdua boleh, berdua boleh. Ayo, berdua. Ayo, ajak liu dadi. Ayo. Ayo. 50.000. Eh, kuning koné warnané. Eh, sing nyak ya. Sing nyak. Mangkin kéngkén kena jadi. Ya udah, mau kayak celepin lagi. Celepin lagi. Nah, sing nyak celepin. Nak mau? Rai. Ya. Kéné bekéweh ngigel, Rai. Oh, tanya. Mai, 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 mai. Ayo. Begini, ah. Wadah, ayo, ayo. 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 Mai. Ayo. Arep alih nih, Rai. Ada alih. Sing, Rai. Sing. Kayun ngayah ten wénten kena kayun ngibur nih ngayah, ngayah napi, magening kayak napi gitu. Eh, saja, Rai. Heeh. Tapi yang ditu kalau magening, Rai. Dija. Ngalih tunang yang nemu kopek. Oh, satu yang ngeliling dunia itu cara céléng itu. Ah. Ngeliling. Beli, yang kalau makidung beli, tapi joh itu yang kalau makidung. Eh, kan beli. Isi entuknya beli. Oke. Banyak ini dia. Banyak entuknya. Oke. Ih, Rai. Nih, sané ganteng, Rai. Nih, nih, temu ya jak tunang nih. Nih, Rai. saged ini, Pak. Oke. Nanti ngibingnya nggih, Pak, nggih. Sabar nggih. Sabar, Pak, ngibing, Pak. Rai. Ya. Yang ini aja nih, Rai. Nah. Pas, pas, pas. Ibu pas. Apa nih, Bu? Kan. Ketua. Oh, Pak, apa kan banyak punya sertifikat, wéh. Beli. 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 Banyak takut ke sana, Rai. Aslinya takut. Aduh, kéweh jeg ngalih tunang dini, jangan, Rai. Sing ada. Heeh. Sing ada nak nyak, Rai. Artinya sing ada nak nyak. Padahal kayak mau cari calon kurenan niki. Yang ini ya. Nah, pas, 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 pas. Tuh, nyapa, Rai, jani kan polosan. Ah, ya polosan tuh. Heeh. Magending nggak, Ri? Heeh. Lawan, gending. Sangkaning rasa tresna. Bli! Lihat nih ke sini, Bli. Maguyang kayak gini lah. Liwat kapining beli. Gajah ada beli aja kapining dewek. Beli. Ya, Mbok. Eh, kamu. Ada yang ngomong kamu. Eh, ada sini, nah. Siapa namanya, Beli? Becok Bagus. Hah? Apa? Becok? Becok Bagus. Becok Bagus. Becok. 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 Lagi jangan becok nih. Apa maksudnya, Beli, becok? Masih. Artinya belum aman. Becok, napi cok? Cok kordong ya? Cok kordong ya. Ah, cok kordong nih. Janganlah ketuk-ketuk gitu, Beli. Ah. Nah, gendingnya. Adik, oh, ah. Sangkaning rasa sayang, liwat kapining beli, kacau bagian beli aja kapining dewek tiang. Suba jelek bayane, sing merasa laksanane buka bangkengan gula. Klingkang klingkong, dia berjalan mula, nelponin beli. Nah, gitu kan, wah, tepuk tangan ya, ada bagus. Nah. Beli dija nih. Beli dini lo. Ada, ada, ada. Beli ngudiang nih. Sing ucap. Ngantosang eluh kéto kénkén. Coba, coba, coba. Beli dija nih. Ngantosang eluh. Nah, bes. Ada selingkuh. Nah, ada nakal. Nah. Rai, oh. Pasti cemburu sekan gambel, Rai. Eh, nyak gambel nih ya, Rai. Anu mesemir tuh cemburu gitu. Ini nadane. Bacot. Bacot. Beli bacot mana ya? Beli cemburu, Beli. Jangan cemburu ya, tadi kan udah tak kasih culik-culik di belakang. Ih, sing dadi kita, Beli. Rai. Ya. Jadi yang dan ngibur, Rai. Jadi ngibur. Tari pergaulan, Rai. Tari pergaulan. Tapi ini tidak boleh porno ya. Nggih, dados porno niki. Opaknya nanti masyarakat. Oh, oh. Rai, kita aliang pengibing, Rai. Nggih, Bu. Nah, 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 jamu aliang. Joget suling kayu. Artinya? Ing nama? Badak. Oh, bang pecrisan 2 juta. Nenek, apa artinya nih? Nggak ngerti kan lo? Ayo, joget suling kayu. Adi nanya. Maksudnya yang Keras-keras ya pun ngibing Rai. Keras ngudiang, tuh ada ngudiang. Keras-keras pun parfum nih. Oh, pun parfum nih. Oh, iya, iya, dengan sabun karbit nih. Aduh. Aduh, nih ayah balik niki. Nénten malih niki jogét terakhir niki. Heeh. Nénten. Ah, sing ada. Kangguang lo. Lo sekar lo. Ya di mana raga nak suba batas si cén adané waktu. Kadi mbok sing bani kangin kauh mo. Jadi swadarman lo pinaka dadi sisya. Kéngkén benehné. Swadarma madan dadi sisya. Apa buin lo madan ranking satu pinaka sisyan Ida Rananing Agung lo. Ya saja beneh to, Mbok. Pang sing sekaning lo, sekaning tiang ngrered bawaan Idané. Duh, pamekasné. Mbok Sri Gapirengga. Ikang suara. Loh, loh, adin moké. Iya, dia muniné di anaké mukul loh. Adané ajak mbok ngayah dini di jagat Sanur. Sing ada anak nyamin pada anak lo. Pinaka sisya adané ngagung kabeh pekulun lo. Bang Déwa Ratu Agung. Namun, Mbok, dong pedingan, yén kena wirasan titiang, Mbok. Jadi ada né ngeluh ngajak mbok sing ada lén bakal kena wirasan lo, unduk napi lo. Kéné sing maan paling sebet, Mbok. Liang Ida buka jani, Mbok. Engkén sing liang lo. Dadi sisya kesayangan dini, Mbok. Besik dadi sisya kesayangan. Aduh, aji-aji. Ané paling pingit, paling melah, luh kepica paling simalu, tur mané luh né paling duweg adané dini. Saja to, Mbok, nak menjadi, Mbok. Inget, Mbok, kéngkén swadarman raga tangkil tekén Ida. Mula saja bakat gerak duduk ke jebak gayu ning tuni. Kan jalan jani, Mbok, tangkil. Yén kéto, lautan. Kesiang-kesiang ulun kalongan lo. Aja. Yén tangkil ring Ida. Ja asané ja erep. Jagaté sing ada kayang kebuyung, kayang kegenep-genep, gumandak gumitet sing ada bani. Inggih Ratu nawang titiang. Asinggih Ratu, Ratu sesuunan titiang. Nawang, nawang pinaka titiang pedek tangkil Ratu, sisya dué. Deras Ratu medal mangkin. Inggih durus, durus anggan Ratuné medal mangkin Ratu. Titiang sampun menyatosan. Durus-durus titiang sampun siaga menang, nirgadi anggan Palungguh Cokor I Déwa. Iring-iring ajaba tuhu. Inggih durus-durus nono. Om. Jagat Tribhuana. Ida Luh, kondén kadi rasa udah, rep-rep jai sing jagat, sing ada bani, Luh. Coba. Polah ira pasira. Ira jero rangdaning agung. Wantian gumeter juga marwanten ing kandang pertiwi tala. Yaya gumuruh ing kandang akasa. Méh-méh liup-liup juga téjanira Sang Hyang Surya Baskara Dipati. Rasa majerih, rasa matakut ngemana kawibawanira karura-kara. Dadi tekaranga palih caraka ing ulun ring ngarepin wisma. Bibi. Inggih titiang durus, durus sangan Palungguh Cokor Déwa. Aja, aja kita nunaning pariyatna ri sadakala nyanggra makatuanda. Dongkapan titiang purun Ratu. Setata, setata titiang ngiring anggan Palungguh Cokor Déwa. Wah, gelis mijil. Ring méru sarira. Astuning Yang Maha Suci. Inggih Ratu, yén asapuniki sapamedal duwé wirati rebreb jagaté, punapi sakadi Ida Hyang Baruna, rak muderapan yati dada dana duwé Ratu. Bibi. Titiang. Ayo, ayo mangkéné ri sapamijilan makatuanta Bibi. Yan kadiang punapa katon dénta? Duh dong Déwa Ratu, punapi sakadi Ida Hyang Bérawi nyalantara iriki ring jagaté Ratu? Kaya kayeng sira Hyang Nini Bérawi mangkana. Wiakti nénten wénten sané purun ring anggan Palungguh Cokor I Déwa Ratu. Kabinawa. Kabinawa. Mawibawa. Mawibawa sami. Ojo kita amuji-muji paliwara. Boya ja sangkané titiang muji, boya ja sangkané titiang ajum. Nika wantah kasuwiaktiannyané aturang titiang Ratu. Kalingki ya i manusa. Wiakti. Para watek déwata nawa sangené Déwata Catur Lokapala. Pratestes ngemanda kawibawan ira karura-kara bibi. Wiakti nénten wénten sang sané purun nyangkah palungguh Cokor I Déwa. Apa ya marmitanian mangkana? Duaning palungguh Cokor I Déwa nglarang sahananing sastra aji mautama punika indik pangliakné tabik pukulun tiang ten purun. Tiang ten nyidang matimpuh niki pacak batis titiang wau. Asam urat niki. Asam urat tiang lilin mrika wau. Paduh sakit nyi ajak mémé. Sakit mawon ampurang titiang mangkin niki tiang majujuk. Oh, nyi suba majujuk to. Nggih, ampun tiang majujuk mangkin. Kadén mémé nu negak nyi. Nggih, tiang ngliling wau nika kadéna bola tiang lép. Iya, paduh berarti sakit nyi ajak mémé. Mémé masila kejep sandi duri suba sakit masih batis. Niki sampun nyakit bisa ngubah dong jero besik ten bisa. Berarti tiang anu tangan lama niki nggih. Adéng-adéng nyi ngomong kuping mémé bongol. Aduh, ampura. Mémé. Eh, mémé, sekali orang mémé. Ini mémé. Masih tadi orang mémé. Ampura, aduh. Nah, tegar ulangi apa né orang ci busan to matur ajak mémé. Saru gremeng dina mémé. Aduh, ten purun titiang malih. Nak lengah niki, pelih panjang icen ubat wau. Munyin nyi cara panak bikul. Nying-nying. Ning nak kénten tiang icen, eh? Sing dadi nak kéto. Sing dadi. Sing dadi. Ih, alah enak wingking poingan iket beturi lampas ira rama ya mémé. Ayo, nggih, durus-durus medal anggan palungguh Cokor I Déwa. Lulu. Cek, cek. Ya. Caraka ulun nyai ajak dadua sing kéto. Inggih, titiang. Wadané mémé dini kelawan nyai mamarekan ané madan di griya sami. Inggih, Palungguh Cokor I Déwa kairing antuk titiang ring jagat tama, ring griya pamekas niki. Liang nyén keneh méméné bibi ada dini di griya sanur. Duh, Pandara, napi sané mawinan gargita sajeroning kayun, kangkat titiang uning Palungguh Cokor I Déwa napi mawinan? Rehning para sisia-sisiané makejang subakti tekéning mémé dini ané madan di jagat sanur bibi. Wiakti yén indik punika Ratu, sisia duwé sami subakti ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Palungguh Cokor I Déwa suéca ring panjak riki, nika sané mawinan. Asing sepakon sira rama ya mémé, natananga wani jaliwang. Napi sakadi ring ngetél Palungguh Cokor I Déwa baos, nénten wénten mriki sisia purun, panjak ten wénten sané purun. Sakéwala mémé. Ya, Duh Déwa. Dados sapuniki matiosan Palungguh Cokor. Yoga Bhinneka maruwenten ikanang jagat natan sida pasahan bibi. Wiakti sakadi tel baos Palungguh Cokor I Déwa, duaning wénten iriki ring jagaté nénten wénten sané pisah, pasah ring Rwa Bhinneka niki wénten iriki. Liang mula matemahan sebet sing kéto. Liang wantah masemeton matimpal sareng sebeté punika. Wana suksekel rika angadnyanan sira ramaya mémé luir kaya mangkin bibi apang sira paweruh. Sakadi pucuké kakucangan Palungguh Cokor I Déwa. Sakadi tunjungé tan pawarih angan Palungguh Cokor I Déwa. Napi, napi sané mawinan? Sayuwakti sira ramaya mémé anyiwi maka panugrahan sira Hyang Nini Bhairawi Pariwara. Inggih, wantah patut. Sakéwala i mémé nglaran ané madan swadarmaning wong neluh nisti neranjana. Kéwala i mémé kadalih nganglaraken pangliakan ngamati-mati wong tanpa dosa. Niki sampun sebet ten titiang manah. Angan Palungguh Cokor I Déwa kadalih ngamati-mati wong tanpa dosa niki sampun sebet manah titiang. Suba kadung macolék pamor anaké nglaran ané madan pangliakan bibi. Yén lakar nglaran ané madan pangliakan, satmaka cara petapan ya itia. Beneh, ben bibi nganggo itia, anggon bibi majejaitan, luung gunané itia. Pelih ben bibi nganggo itia, anggon bibi ngamatiang jelema, nebuk timpal, jelé. Wiakti sakadi tel baos. Gunané itia, kéto masih. Swadarman mémé dini nglaran ané madan sastra aji pangliakan bibi. Suba kadung macolék pamor i mémé dini. To ané ngranang mémé sebet bibi. Nika sampun mawit. Nika wénten nglarang napi-napi sampun masyarakat dumun curiga ten sapunika. Ampun nika bisa kini nyakitang si A padahal ya ulung ngedénglok ampun Palungguh Cokor I Déwa nika. Ari wus minget tekané kanang semaya mriki. Ramadya. Ya. Sepalan mémé jani dini suba kadalih nglaran ané madan pangliakan neluh nesti neranjana. Mumpung mémé anyiwi maka panugrahan sira Hyang Nini Bhairawi, jeg sepalanan. Wiakti titiang sapunika jengah manah titiang. Jengah hérang kal kinasa-nasa rika ngadnyanan sira ramaya mémé. Wiakti titiang ké piring, ada I Sari teka, nak lanang agung madué barokné, dodoné. Jelas dia bisa ngeliat. Kenapa yang rame dia sembung pada anu. Gustiné gitu, barokné apa yang dia anak kénten, titiang di pasar. Pokoknya orang bingung oleh ya, Rai. Tiang kalau ning ngelatih orang-orang yang bisa kénten sekatnya itu dengan kedua Cokor I Déwa. Yon samangkana lah kénak. Ada para sisian-sisian i mémé bersama. Pangrehaken ikanang putari, pang sepalanan jani suba mémé kadung belus. Nggih, titiang kénten matur manahé. Ada para sisia-sisiané makejang, bibi. Gelunin nyaman-nyaman ijang makejang. Nggih, manahé. Tenang, lo. Jani kawen, Rai. Mriki, mriki, tenang, Palungguh Cokor I Déwa. Titiang adorin adin-adin titiang. Halo, lo, lo, adin mau para sisia, adin mau ajaké makejang. Jalan-jalan srepet kancur gitu, lo. Nah, gitu, lo. Seperti leleng. Sayang, lo, Mas. Sisian-sisian rama ya i mémé prasama boinganika. Ning sisian mémé ajak-ajak. Mapan ana wicara mangkéné, sira pinaka ibunta kadalih anglaraken sastri sastra aji pangliakan neluh nesti nerangjana. Nasib jadalin. Jadi mémé kena kéweh pakéweh. Mémé ngelarang sastra aji sing bener mémé orang ada di griya. Yan kadiang punapa boinganika sida tan sida mabéla pati kelawan sira rama ya mémé luir kaya mangkin. Jani ada patakon mémé tekén cening ajak makejang. Yén kéto wicara mémé, sida bakal bareng mabéla pati. Ada kena kalau nindih mémé, nindih pinaka guru padidi. Ada nak pesing. Bénten-bénten purun sisia dué. Wantian gargita rituasira rama ya mémé ngarenga sojar kuninganika prasama. Yan samangkana, elah énak tut uri lampah sira rama ya mémé, jumujug madwatan ikanang telenging sétra. Nah, yén suba kéto, jani tutut pajalan mémé kemu ka sétra Gandamayuné. Wipraya angrehaken ikanang pujari. Wipraya magegepuk marwatan ikanang jagat Kesiman Diraja. Ditu bakal ngereh pasisian déwa jajak kemu ka Kesiman magepuk. Lah, enak puing-puing puinganika. Bangun, bangun. Inggih, Ratu. Sampun asapuniki sisia dué, sampun siaga, sampun siaga. Sisian-sisian rama ya mémé, para sangga, boinganika. Gelah énak tunggalaken ikanang jenananta suang-suang. Nah, besik nang pagenah ni déwa, tunggal pagenah ni déwa. Ayu sabda katekani Ida. Nah, sabda ayu Ida béda-béda. Sing kadi luh lédék. Werehaken dasa aksara marwatan ikanang angga sariranta. Triaksara ring kasakena manadya tadwiaksara. Dwiaksara ring kasakena manadya dwaksara tunggal. Apan sida kita panglaraken ikanang sastra aji pangliakan. Tapakan kuinganika dening nasing manusa pejah. Tapakan kuinganika dening pemusuhan. Akramas kuinganika dening rah-rahing manusa. Mai, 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 Nyai Lia. Ngeruan kepikanan sisian-sisian di mémé prasama. Merangké. Merangké, merangké, kuinganika. Sami sampun asapunika sisia duwé, kawinawa sami. Bibi. Ya. Apang sida para sisia-sisia prasama anglaraken ikanang sastra aji pangliakan. Inggih. Sampun sida jumujuk marawénten ikanang jagat kasiman angawé ikanang roh. Nggih, asapunika, sampun ikanipun mangkin sampun nyujuh désa kasiman mangkin. Pang jengah ya Prabu di kasiman, Bibi. Wiakti yén énten Palungguh Cokor Déwa. Pang sing nirdot, i mémé anyiwi maka panugrahan sira Hyang Nini Bhairawi. Wantah patut, pang sing rugi Palungguh Cokor Déwa bisa ngléak. Sapalanan suba kadung gelus, Bibi. Inggih, wiakti pisan. Yan samangkana, elah enak tukuri lampah sira mémé. Wénten titiang wantah sahiling nyamanang Palungguh Cokor Déwa, napi ja téros.